Horas madihamu amang inang dok sudah dongan par minggu di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Andorang sohu pasahat barita na oleh tuhita saluh na martangi yang mahita. Dami ni de batang na sumurung sian saluh na roha. Ima na mga ramoti aka atetulot pikiran mo nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Hata ni Tuhata dihita di mingguta sadarion ima na tarsurat di surat ni Apostel Paulus mandapoton Huria Galatia. Ima na tarsurat di surat Galatia bidu onom mamuka maisian ayat 10 sada rodi ayat 10 walu taringot Tuhata sipaengot parujungan. Ujahama dihita ganup. Tadahamuma balgani surat ni tangaku. Sude narikot roha dihasangapon ni pardagingon. Manosak-nosak kamu pasunaton. Asal unang tononna pangaleleon siala silang ni Kristus. Ay garin nasida jahudihian dang diradoti patiki. Alai naing dohamu tarsunat di rohan nasidang. Asa dipuji nasida dirina marhite sian daging muna. Alai daoma sian au na mamuji diri. Anggoso siala silang ni Tuhata Yesus Kristus. Marhite-hite ibana do tarsilang portibion diau. Jala au pe tarsilang do maradopon portibion. Ay manang sian hajahudion dongan, manang sian hasi pelebeguon, dang mauhay. Ikon natinopan ay barudo. Jaladame ma dohot asiroha tu saluhut, na mamarangehon ruhut si songoni, nang tu Israel ni debata. Dukon ni unang mapola disusai agya iseaw ay hupabuan-buan do akatada ni bugang ni Jesus di dagiku. Didonganing asirohani Tuhata Yesus Kristus mato dimuna ale akadongan. Amen. Ima barita nauli nasahatuhita di mingguta sadarion. Dihamu akadamang do dainang doho di sude yanak ni Huria na marminggu di partikianon. Andorang sosahat hita tu jamita adong ma dua pengantar ni jamitaon. Na parjolo halak na tinopan na baru di bagasan Tuhani ima halak na toktong mangolu di bagasan holong ni rohang. Ala ni holong gabe jonok dongan dang holang sian iba. Ala ni holong molo tarsomong jolma mardosa dongan niba. Hita mana taruli di bagasan todi pature-turehon ibana di bagasan labo ni roha. Alay di paingot matuhita tamatahon dirita sotung dohot hita tarujun. Ala mabahen holong ni roha, dohot parbuy holong, ido hataridaan di bagasan na mangulahon patik holongi. Ido na mangolu di bagasan Tuhani, di ngolu na ibaru. Bagian na paduahon, pengantar tungolu na ibaru ima, unang masadihita mabahen na dinggan. Dipaingot tu hita amang inang, taringot tu na mabahen na denggan, ikon parbueni haporsiaon. Molom marparbui haporsiaot tay, disido tarida pabahenan na denggan. Lao sude natabay na denggan, alani Tuhan Yesusido, dang alani motivasi na asing. Molo alani motivasi na asing do, bodoh kita kecewa mambayan nadenggan.
gabe olo aci rohata, gabe nang susah dirita. Asa sude na denggan natabayan di tonga-tonga ni keluarga ta, tajalo mang upanadenggan sian Tuhani. Sude na denggan natabayan di tonga-tonga ni huriata, tajalo mang pasu-pasu ni Tuhani. Sude na denggan natabayan di akapunguan natadohoti, di akadongan na dilabung, tajalo mang pasu-pasu na sian Tuhani. Ido haporsiotang, asa sude natapasahat, nataulahon di bagasan na denggani, tajalo ma pasu-pasu sian Tuhani. Asa sude na denggan nauli natabayan, gabe pasu-pasu may tu dongan na makarikoton. Ido labana hita na mangolo. Ido gabe didok, molo mangolo hita, dada ala ni gajang na mangolo. Alay sadia ma na boy bahenota na denggan nauli di bagasan ngoluta sa kita mangolo. Lapatan na, hidup berguna bukan karena panjangnya kita hidup atau lamanya kita hidup di dunia ini, tetapi hidup berguna apa yang kita bisa perbuat kepada saudara kita sesama dan kepada Tuhan kita sebagai pujian dan ucapan syukur kita kepada Tuhan. Ido natabain nadenggan. Atong holong ni roha, dohot nadenggan natabain di bagasan ngoluta. Ido pengantar ni turpuk di camita di Minggu Sadarion. Di Mingguta di paingot maganup hita. Asa ditada balgani surat ni tangaku ima dido apostel Paulus. Surat ni tangan. Jujud do hita majaha surat ni tangan. Bohado surat ni tangan taon. Adong do lapatan nama nang dang amanginang. Adong nama dok marlapatan doon. Adong nama dok dang pola marlapatan. Manang songon dia pe surat ni tangan. Sadok natinopa di bagasan Tuhan itu. Dan adong surat-surat ni tangan madok roama ho. Gabi pugos mangulum. Gabi susah maho. Dadong ya manginang. Surat ni tangan nasian Tuhan taido. Jala tapi liho domu se tangat taon tutu hatai. Dada holan surat ni tangan natari daon. Alai nasan nasinurat ni tanganon. Tulisan-tulisan ido nama carikot. Rikot ni nama nurat noaing. Di zaman generasi yang disebut dengan online. Rikot manurat. Ahama naboy si suratota marhite tangat taon. Ta surat do hatani Tuhan. Nagabe camita na mangolo. Ta surat do kata-kata motivasi. Nagabe motivasi itu akan na majaha. Manang tu aka sudut na oposo. Dang sude hita manginang mamora. Mangihuton hamorao ni hita halak batak. Sita-sita tay ikon mamora. Alay molo mamora hita di bagasan partodion. Takas masurat di tangan tay. Ikodo di bagasan partodion. Ido nagabe di paingot apostel Paulus. Molo ikon tadaw ni Huria na di Galatia. Surat ni tangan na di bagasan surat ni Kristus ido. Di bagasan hata ni Tuhan ido. Ido nagabe say marlapatan surat na sinurat ni apostel Paulus. Ahama na di suraton apostel Paulus. Rikot do hasangapon pardagingonon. Rikot tian amang inang. Rikot do hita sangap sebagai orang tua. Madadopon yanakon rikot. Ikon pasangapon do natoras. Ido patik ni Tuhan ta. Rikot do hasangapon ni rikot. Rikot do hasangapon ni suami tunggani doli. Rikot. Rikot do hasangapon ni istri sebagai ina soripada. Rikot. Rikot do hasangapon ni sude jolma. Rikot. Semua orang
mau dihargai. Semua orang mau dihormati. Tamulay mang siyan derita. Molo nang sangap hita, ikon parjolo mahita, pasangap pondongan. Gabi tubuh masada padohan ngolu, na marsi pasangap-sangapan. Di pasangap inatama amatana. Di haholongi amatama inatana. Di sido tubuh holongi roha dohot parbue nadengkan. Hati-hati amang inang. Jamatan waing murah-murah na mahala membuat keputusan. Murah-murah mahala mabain na sudenggan. Dang jolo marpikir. Bohado muse pangotana. Bohado muse dung dipamasay di ari na mangihut. Jepek-jepek nama pikiratang. Ido ubahen say tasangahot pikita. Majahatan ni Tuhan. Majaha barita nauli. Dohot mabigay barita nauli. Asa uli ngolutay. Asa songgop to di porbadiay. Asa dapotan paso-paso hitang. Unang songgop to di nisibolisi. Unang gabejeya na dilon amata tu inakta. Manang sebalik na dilon inakta tu amata. Manang diulaw na toras tu yanakon. Manulan yanakon tu na toras. Unang gabejeya. Alay gabe na dinggan ma. Barbo ini to di porbadia. Di bagasan ngoluta. Hasangapon ni pardagingon. Rikot do. Alay lobi siani di pangido turpukon. Hasangapon ni partodio. Ngolu nagok holong ni roha na siyan Tuhan. Ngolu na mabahen na dinggan di bagasan Tuhani. Ido hasangapotang. Hataridan ni holong ni roha. Hataridan ni parbuy na dinggan. Ido hasangapotang. Jadi dang dihitung berapa banyak kekayaannya. Tapi dihitung berapa banyak yang sudah diperbuatnya. Nagabe pasu-pasu. Nagabe pertolongan. Nagabe pangurupi. Sian na met do amang inang. Bohita mengurupi asad balga. Dang nagabe dohon. Aku tidak mampu. Ikon parjulodo harus aku mau. Dan Tuhan memampukannya. Laho patupahon nadinggan. Jadi molo sangap hita di ngoluta di hajol maon, laos ima menghantar hita, sangap mahita nang di ngolu partodio. Ido na diguari keseimbangan hasangapon pardagingon dohot partodio. Surat tangan na paduahon, rikot do parsunaton, rikot di halak Yahudi. Dihita buah rikot do parsunaton, didok rikot demi kesehatan, bukan karena iman. Rikot. Isi mangulahon, silakan molo naing diulahon. Alay unang gabi salang, ala Yahudi, say dulon nasido do parsonato ni. Alay unang dipaksa, dongan na ikon mangulahon ni. Tradisi ni Yahudi doi. Alay molo nan Yahudi, halak na di luar Yahudi, dang ikon disunat nasida. Jala sunat pardagingon doi na binahin ni Cholma. Alay surat tangan ni Apostel Paulus lobi sianido. Dada holan sunat pardagingon. Alay ikon sahat ma tu sunat partodio. Ikon disunat do. Ikon diboloko dan narowa sian pikirat tai. Asa unang gabe pikiran kotor. Dibolokon ma, disunat ma, pikiran kotori dibolokon. Gabi disolukon ma, pikiran nadinggan. Pikiran yang memotivasi, pikiran yang membangun keluarga, pikiran membangun gereja, dan pikiran membangun negeri ini. Di sido, sunat partodion. Di sido, disunat maakan nasohasia sian rohatai. Ibolokon maakan nasohasia sian rohatai. Marhite holong ni Tuhan Yesus.
bolong ma naroa sian rohatai. Gabe denggan marohata. Gabe murama hita mangatusi. Gabe murama hita mamereng. Dia mana denggan, dia ma naroa. Dia ma naikon diulahon, dia ma naso diulahon. Ido amanginang. Asa sudi hita ikon takasma. Buat keputusan di bagasan ngoluta. Molo naing rap do pehita dohot tuhatai. Parbuena takas do. Hamudo surat ni Kristus nama ngolui. Nah sudi halak boy macah. Jala jaha-jahana ikon denggan. Ikon marpakorhon. Ikon marpangotak. Na denggan tuakan nama mereng. Tuakan nama jaha. Tadama di mereng. Ibana si huton Tuhan Yesus. Rikot mangulahon patik, rikot nasa pului. Ala di pasikop Tuhan Yesus sidoi, gabe patik, holong. Maka holongi Tuhan tai, laos maka holongi dongata jolma. Maka holongi Tuhan tai, tu gijang, hubungan vertikal, laos maka holongi dongan jolma, hubungan horizontal. Sebuah salib yang indah dalam hidup kita. Rikok dohita manginang mamakai silang, apalagi hamakaina, mau di leona mata, kalung, mainan nasilang. Las rohamuna manginang, las ICPI, nama jalo si leon-leon, apalagi mas, berbentuk salib, denggan. Ale marpakorhon ma. Silang nata pakai di bagasan diritai. Tari damai ikon taulahon ma. Patik holong nasian tuhata Yesusi. Ido hata di dana diturpukon. Molo didok gabe ibaru mahamu disidong hata di dana. Molo tapuji dirita ikodo di bagasan wani. Molo susah ngolutang. Maulah mengalami masa-masa sulit hita. Bohado. Tormadile do hita manginang. Daong. Ido silang tai. Tapang ido gogo nasiang Tuhani. Unang murah sumurut. Unang murah mardadi. Unang murah gali-gali. Di zamanon. Naido banyaknya kesulitan yang kita hadapi. Orang Kristen harus menjadi kuat. Orang Kristen harus menjadi tangguh. Dan anak-anak kita natagowari generasi namar vitamin. Naku boto hita manginang naong kepala 57 gijang 50-an mar vitamin do hita manang daong. Hita mamangalusi. Alay molo po paratay say tau sahod do ikon generasi namar vitamin. Asa boy nasida berprestasi. Asaboy nasida berkompetisi dohot generasi na meraih kesuksesan. Di sidong, keberhasilan di dalam hidup itu semua karena berkat Tuhan yang kita terima. Ido natakas say di patorang Apostel Paulus. Molo masa pe hasusaan, molo masa pe kesulitan, molo masa pe habon iroha, ido na diguar ibana say hubuan buat do akatada ni bugang ni Yesus di dagiku. Asa molo roha susaan, jangan terus merasa aku tidak dikasihi Tuhan. Ale molo roha susani, ido mabaik kita lebih kuat dan lebih termotivasi laho meraih kesuksesan hidup kita. Di sido, jala molo dapot ta akan nadenggan na uli hamangina. Molo bohita mengatasi masa-masa susah, masa-masa sulit, ikondohono ta mau lihate na Tuhan. Say pujiok kudoho saleleng aw mangolo. Ido ubahen di ayat 10 itu untuk majamita minggon. Didok ma, didongani asin rohani Tuhata Yesus Kristus simato dimuna ale akadongan. Jadi satu jaminan.
Sai didongani asin rohani tu hata Yesus hido hita di bagasan moluta. Molo tu hata mandongani hita. Unang murabe hita mabiar. Unang murabe hita tahuton. Unang murabe hita gabe manang ape di padok halak. Biarin saja. Yang penting kita sonari fokus di ulauta. Fokus paturehon dirita. Fokus paturehon keluarga ta. Fokus paturehon generasi ta. Dia pehata dia amanginang. Masing-masing kita diberi Tuhan tanggung jawab. Gabe ibaru mangoluta di bagasan Tuhani. Marsangat maguar menitu hata Yesus dapotan pasu-pasu mahita saluhuna. Tuhan memberkati kita semua. Amin.